Tabuk o aswk dini nukya, tini aswk TSR bai police bai je phailaijak, tamni bagwi phailaimani? Phailaimani main uddesho wngkha chini to government duty, law and order se manage khlaimani bagwi. Ta kormo bo ekta program tongwi sajao chwng ekta first battalion, Gokul Nagar ni chak sokphaio, security force 150 jon. Ta bono chwng police officer rok bai ekta sohojogita nawi bobo buko buko jaga o duty rok nangnai, bono peaceful se tarika se sundor khlai bai khe law and order full manage khlai thangni bagwi se ni sokphai. Sir, norok nokho tini o program o sabo phainai hinwi norok ma sokphaimani kok klai? Tini oro sokphainai khe Chief Minister, Tripura Mukhyamantri tini sokphainai. Boni bagwi tini khe safety security khe ready khlaimani bagwi tini khe sokphainai. Acha sir, norokno phungni simi tabuk jorani simi bwswk jora tongnani hinwi kokrok abo hairok samarok tongna? Boni mang chwngno kono time table rwjak ya, je joto program tongsak, oro manage ma khlainai. Plus time edik sedik phang mango, correctly chwng time ma sokya, to edik sedik phang mango. Acha sir, norok TSR jawan ni bwkhak twi norok khorok bwswk twi phaimani kok lai khna? TSR ni security manage khlaimani bagwi law and order o minimum 170 security provide wngo. Acha, sir ni sinimung? Sinimung bolte? Nini mung? Ani mung khe no Subedar Toroni Sadhan Jamatia, first battalion TSR. Acha, hambai sir.